Ua li cas nyob los mus muaj ib hnub ntawd, lawv thiaj li tseem tau los mus hais rau xib cwm hais tias tau muaj ib co dab nkag los mus rau hauv lub nroog ntawm no, thiab tau los mus tsim kev kub ntxhov rau cov niam txiv laj mej pej xeem kawg nkaus li. Yog li ntawd xib cwm nws thiaj li tau coj nws cov tub rog tawm tuaj mus saib seb cov uas lawv hais tias yog dab ntawm no nws ho yog leej twg. Tiam sis mas ua li cas thaum uas nws tau tuaj mus pom ntawd, cov dab ntawm no ces tseem yog cov niam txiv laj mej pej xeem uas tau ploj mus tau ntev kawg nkaus ntawd lawm ntag. Tiam sis mas ua li cas lawv yeej tswj tsis tau lawv tus kheej li lawm. Ntsib leej twg ces tsuas yog hais tias yuav ua phem thiab coj tus yam ntxwv zoo nkaus li ib tug dab tiag tiag. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd, xib cwm nws thiaj li tseem tau coj nws cov tub rog los mus txhom cov tib neeg ntawm no, thiaj li tau ua rau muaj txoj kev sib ntaus sib tua yam uas hnyav kawg nkaus li. Tiam sis mas ua li cas nyob rau lub sij hawm ntawd xwb kuj tseem tau hnov ib lub suab raj nrov, ua rau cov tib neeg ntawm no lawv kuj tseem tau nyob tus thiab zoo nkaus li lawv kuj rov qab los mus paub lawv tus kheej zoo li qub dua lawm thiab. Xib cwm nws thiaj li tseem tau saib tus tib neeg uas tshuab lub raj ntawd, nws ces tseem yog A Xis ntag. Yog li ntawd xib cwm nws thiaj li tau coj cov tib neeg ntawd rov qab los mus rau tom vaj loog. Xib cwm thiaj li tau los mus qhia rau nws tus tij laug hais tias nws tau coj tau cov tib neeg ntawd rov qab los mus lawm, thiab tsis paub hais tias xyov yog lawv ua li cas lawv ho rais mus zoo li ntawd. Xib cwm nws tus tij laug thiaj hais tias yuav ua li cas tau, yeej yuav tsum yog hais tias lawv raug haiv neeg chim cov khawv koob lawm xwb. Tiam sis xib cwm thiaj li tau hais tias tab sis tij laug, yog hais tias qhov teeb meem ntawm no nws tsis yog haiv neeg chim ne, peb ho yuav ua li cas? Tiam sis tus tij laug yeej hais tias yeej yuav tsum yog haiv neeg chim xwb, yeej tsis yog leej twg kiag li. Xib cwm nws yeej paub zoo lawm hais tias A Xis nws yeej yuav tsum yog haiv neeg chim xwb, tiam sis mas yog hais tias thaum twg cov tib neeg uas nyob rau sab nraud paub, ntshe A Xis nws tus kheej yuav ntsib teeb meem. Yog li ntawd xib cwm nws thiaj li tseem tau los mus nrog A Xis tham. Tsis tas li ntawd los nws thiaj li tau txiav txim siab yuav tso A Xis rov qab mus rau tom nws lub zos, txhawm rau qhov nws thiaj li yuav tsis ntsib txoj kev phom sij. Nyob li ntawm A Xis los nyob rau lub sij hawm tam sim no, nws yeej txiav txim siab ua phem tsis tau rau xib cwm thiab nws thiaj li tau txiav txim siab hais tias nws yuav tawm rov qab mus nyob rau tom nws lub zos zoo li qhov qub. Thaum lub sij hawm uas A Xis nws tau tawm tuaj mus, nws thiaj li tau tuaj mus ntsib nws tus tij laug. A Xis thiaj li tau hais tias, tij laug, ua li cas cov tib neeg ntawd ho tawm tau los mus lawm, es nws ho puas yog koj yog tus tso? A Xis tus tij laug thiaj li tau hais tias yog lawm, cov tib neeg ntawd tau raug tus tswv nroog nyob rau hauv lub zos ntawm no ntes coj mus kawm. Tsis tas li ntawd los kuj tseem tau muab ib co tshuaj rau lawv noj thiab. Twb yog vim qhov uas muab koj lub suab raj los yog koj cov khawv koob los mus pab, lawv thiaj li zoo rov qab los mus lawm. Tab sis nyob rau tam sim no, qhov teeb meem ntawm no tsis yog ib qho uas tseem ceeb. Qhov uas tseem ceeb ces yog koj twb nqa tau daim phiaj pij xij los lawm tsis tau? A Xis thiaj li tau hais tias, kuv twb tshawb nyob rau tag nrho hauv nws lub vaj loog lawm, tiam sis mas daim phiaj pij xij nws yeej tsis nyob rau ntawm xib cwm li. Tus tij laug thiaj li hais tias, nws mus tsis tau, yeej yuav tsum nyob rau ntawm nws xwb. Koj yeej hais tiag tiag los yog hais tias koj lam dag xwb? A Xis thiaj li tau hais tias, kuv yeej hais tiag tiag, tij laug, yog vim li cas koj hais li ko? Tiam sis tus tij laug nws thiaj li tseem rov qab nres kiag thiab hais tias, yog hais tias yeej tsis nyob tiag tiag, tej zaum nws nyob rau ntawm lwm tus lawm, koj tsis txhob noog dab tsi ntxiv. Yog li ntawd A Xis thiab nws tus tij laug thiaj li tseem tau tawm nrhiav seb daim phiaj pij xij nws ho mus rau qhov twg lawm tiag tiag. Tiam sis mas ua li cas nkawd tau los mus txog rau ntawm ib lub zos, ua li cas cov niam txiv laj mej pej xeem ho muaj ib tug kab mob uas txawv kawg nkaus li. Nws tau tawm ib co me nyuam pob liab liab nyob rau ntawm lawv lub cev. Cov tib neeg yeej tau hais tias cov mob ntawm no tej zaum ntshe yog haiv neeg chim lawv tau tso tuaj rau lawv cov niam txiv laj mej pej xeem. Tiam sis txawm lawv yuav hais li ntawd los A Xis nkawd ob leeg yeej txaus siab uas yuav los siv nkawd cov khawv koob hwj huam thiab nkawd txoj kev paub los mus kho cov tib neeg nyob rau ntawm no. Xib Cwm nws tus kheej los kuj tseem tau txais lub luag hauj lwm uas yuav tuaj mus kho cov tib neeg ntawm no kom zoo thiab. Nyob rau hnub no, ntxhais huab tais thiaj li tseem tau tuaj mus ntsib Xib Cwm nws tus tij laug thiab hais tias, kuv ntsia zoo nkaus li koj ntxub haiv neeg chim kawg nkaus li, thov noog seb yog vim li cas koj ho yuav ntxub lawv ua luaj li. Xwm Cwm tus tij laug thiaj li tau hais tias, nyob rau yav puag thaum ub ntawd, qhov uas kuv niam tau tuag vim yog hais tias tiv thaiv haiv neeg chim. Ho nyob li ntawd kuv tus poj niam thiab kuv tus me nyuam los, vim yog thaum ntawd haiv neeg chim tsis saib tus niam dej zoo zoo, thiaj li tau ua rau dej nyab nkawd ob leeg tuag lawm. Koj xav hais tias puas tsim nyog uas kuv yuav chim thiab ntxub haiv neeg chim ntawm no? Ua li cas thaum lub sij hawm uas Xwm Cwm nws tau coj nws cov tub rog tuaj mus txog rau hauv lub zos ntawm no, cov tib neeg ces kuj tseem tau pib zoo zuj zus tuaj mus lawm. Xwm Cwm nws tau nug cov niam txiv laj mej pej xeem thiaj li tseem tau paub hais tias tau muaj ob tug tib neeg uas tau tuaj mus pab nkawd cia. Xwm Cwm thiaj li tseem tau taug kev los mus saib, ua li cas kuj tseem yog A Xis nws tus tij laug. Tsis tas li ntawd los kuj tau nrog ib tug poj niam uas nws tau muab ib txoj phuam coj los mus npog nws tus kheej yam uas zoo kawg nkaus li. Lawv sawv daws kuj tseem tau sib pab los mus kho cov tib neeg tus mob ntawm no ua rau lawv twb zoo yuav tag lawm. Xwm Cwm nws thiaj li tau hais tias, tsis paub hais tias yog ua li cas, lawv ho hais tias tus kab mob ntawm no yog haiv neeg chim nws tau tso tuaj. Koj xav hais tias lawv lam hais xwb los nws yeej yog tiag tiag? A Xis nws tus tij laug thiaj li tseem tau hais tias, yuav yog qhov tseeb los yog qhov cuav, nws nyob rau ntawm koj tus kheej ntseeg xwb, tiam sis mas nyob li ntawm kuv, kuv yeej tsis ntseeg hais tias nws yog cov kab mob uas yog haiv neeg chim tso tuaj. Xwm Cwm nws yeej paub zoo lawm hais tias tus poj niam ntawm no nws yeej yuav tsum yog A Xis xwb. Yog li ntawd Xwm Cwm thiaj li tau hais rau nkawd ob leeg hais tias, neb yuav tsum tau tawm thaj chaw ntawm no mus kom sai li sai tau, tsis li ntawd neb ob leeg yuav muaj txoj kev phom sij. Yog li ntawd A Xis nkawd thiaj li tau yuav tawm rau hauv lub nroog ntawm no mus. Tiam sis mas ua li cas thaum uas nkawd tau rov qab los mus txog rau tom lub zos chim, ua li cas cov tib neeg kuj nyob tau yam uas txom nyem kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd los nyob rau txhua txhua hnub yeej yuav muaj tub rog tuaj mus caum thiab tua lawv, ua rau lawv sawv daws mas tau nyob txom nyem kawg nkaus li. Nyob rau hnub no los tus thawj tswv nroog nws thiaj li tau coj nws cov tub rog tawm tuaj mus txhom cov tib neeg chim uas tseem tshuav nyob rau hauv lub zos ntawm no thiab. Tiam sis ua li cas thaum lub sij hawm uas lawv sawv daws tab tom yuav raug txhom ntawd, Xwm Cwm nws thiaj li tseem tau tuaj txog, thiab nws thiaj li tau tuaj mus thaiv tus tuam thawj tswv nroog txoj hauv kev, ua rau A Xis lawv sawv daws thiaj li tau khiav dim los mus lawm. Xwm Cwm nws thiaj li tau raug rau txim yam uas hnyav kawg nkaus, ua rau nws mas tau raug mob sab kawg nkaus li. Ua li cas A Xis lawv thiaj li tseem tau khiav los mus txog rau hauv thaj chaw uas yog thaj chaw zais ntawm haiv neeg chim. A Xis nws tau los mus pom tsob ntoo uas yog tsob ntoo nyob rau puag thaum ntawd A Xis thiab Xwm Cwm nkawd ob leeg tau raug cov khawv koob muab mooj. Nws thiaj li tau ua rau A Xis rov qab nco tag nrho ib puas yam tsav uas nyob rau yav tag los mus ntawd lawm. A Xis nws thiaj li tau tu siab kawg nkaus li, nws thiaj li mam tau paub hais tias qhov tseeb tiag nyob rau thaum ntawd nws tsis yog hais tias Xwm Cwm nws tsis tuaj, tiam sis mas nws yog vim rau qhov hais tias Xwm Cwm nws tau raug ntes kaw lawm xwb. A Xis nws thiaj li tseem rov qab tawm hauv lub zos chim ntawm no tuaj mus thiab tuaj mus ntsib Xwm Cwm. Thaum uas nws tau pom hais tias Xwm Cwm tau raug mob sab kawg nkaus li, nws thiaj li tau siv nws lub raj hwj huam ua khawv koob los mus kho Xwm Cwm nws tus mob. Tiam sis mas nws siv cov khawv koob ntawm no kuj tau ua rau nws tus kheej mas qaug zog mus lawm kawg nkaus li thiab. Thaum uas Xwm Cwm nws tau hnov los, nws thiaj li tau raug cov khawv koob ntawm no, ua rau Xwm Cwm nws thiaj li rov qab nco qab tag nrho txhua tsav txhua yam uas nyob rau yav tag los, thiab lawv sawv daws thiaj li tau paub hais tias daim phiaj pij xij ntawd qhov tseeb tiag ces nws nyob rau ntawm tuam thawj tswv nroog nws sab tes. A Xis thiab Xwm Cwm nkawd ob leeg kuj tseem tau los mus nyob ua ke yam uas lom zem thiab zoo siab kaj siab tshaj plaws li. Nkawd ob leeg yeej tau cia siab ntsoov hais tias yuav tau los mus nyob ua ke. Xwm Cwm nws thiaj li tseem tau hais tias Xwm Cwm nws yuav ua ib lub rooj tshoob kom loj kawg nkaus rau A Xis nkawd ob leeg. Txij ntua li hnub ntawd los mus, nkawd thiaj li yuav tau los mus ua txij ua nkawm thiab nyob ua ke yam uas tsis muaj hnub uas yuav sib ncaim txuas mus ntxiv li lawm. A Xis nws tus kheej los kuj tseem tau lees lus rau Xwm Cwm thiab, tiam sis mas ua li cas nyob rau hnub uas nkawd tau los mus ua tshoob ntawd, Xwm Cwm nws thiaj li tseem tau paub tau hais tias qhov uas nws tau pom tseeb tiag, nws tsis yog A Xis tus kheej. A Xis tsuas yog hais tias siv hwj huam khawv koob los mus mooj nws, kom nws pom hais tias A Xis tau los mus ua tshoob nrog rau nws lawm xwb. Ho nyob li ntawm A Xis tus tseeb tiag, nws kuj tseem tau los mus rau tom tuam thawj tswv nroog nws lub vaj loog. Vim rau qhov A Xis nws paub zoo hais tias nyob rau hnub no, tuam thawj tswv nroog nws yuav siv daim phiaj pij xij ntawd los mus ua rau kom nws muaj hwj huam khawv koob, muaj tsab peev xwm uas yuav tswj tau tag nrho txhua txhua tus niam dej thiab yuav rais los mus ua tus loj tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog ntawm no. A Xis nws thiaj li tseem tau tuaj txog, tus tuam thawj tswv nroog thiaj li tau kov tub rog txhom A Xis nws tus kheej cia. Vim rau qhov hais tias nws tsis paub hais tias yuav siv daim phiaj pij xij ntawm no tau li cas. A Xis thiaj li tseem tau qhia txog txoj kev uas siv daim phiaj pij xij ntawm no rau tus tuam thawj tswv nroog tau paub, tiam sis mas ua li cas thaum lub sij hawm uas nws tau siv tag, kuj tseem tau ua rau nws tau dhau los mus ua ib tug neeg vwm. Tsis tas li ntawd, daim phiaj pij xij los kuj tau los mus muab nws cov hwj huam thiab nws cov ntsuj plig nqus tawm hauv nws lub cev tag. A Xis thiaj li tseem tau luag luag thiab hais tias, koj tsis paub hais tias daim phiaj pij xij ntawm no tsuas yog hais tias haiv neeg chim thiaj li siv tau xwb. Yog hais tias lwm tus tib neeg tau los mus siv, ces nws yuav raug zoo ib yam nkaus li koj ko. Tuam thawj tswv nroog nws thiaj li tau kom nws cov tub rog los mus ntes A Xis nws tus kheej, tiam sis A Xis nws thiaj li tau siv cov khawv koob uas nyob rau hauv daim phiaj pij xij ntawm no los mus tawm tsam nrog rau cov tub rog, ua rau nws mas tau raug mob sab kawg nkaus li thiab. Ua li cas thaum lub sij hawm uas Xwj Cwm nws tau tuaj mus txog, ces A Xis twb tau raug mob sab tshaj plaws li lawm lauj. Txawm hais tias Xwj Cwm yuav coj A Xis mus kho npaum li cas los tsis muaj tsab peev xwm uas yuav kho tau A Xis nws txoj sia. Yog li ntawd nyob rau thaum kawg nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Nyob rau txhua txhua hmo, nyob rau hauv Xwj Cwm nws txoj kev npau suav, nws yeej tau npau suav pom A Xis tas mus li xwb. Ho nyob rau txhua txhua xyoo, cov tib neeg uas nyob rau hauv lub zos chim ntawm no nrog rau lwm lub zos thiaj li tseem tau ib txwm cav hais tias nyob rau txhua txhua xyoo yuav muaj ib tug txiv neej tuaj mus caij nkoj ncig tus niam dej ntawm no tas mus li, thiab hu rau lub npe hais tias A Xis. Zaj yeeb yaj kiab tsis muaj hnub hnov qab koj, kuv tsuas yog muab coj los mus tham xaus tseg li no lawm xwb. Yog hais tias nej ho nyiam thiab no, thov ho pab kom like, kom subscribe pub rau kuv thiab, es cia kuv mam li los mus tso daim tshiab rau peb sawv daws tau saib dua. Thov ua tsaug ntau ntau.